Fue hallado en la habitación más silenciosa de los archivos venecianos, un lugar donde el polvo parece más antiguo que la memoria misma. Bajo un velo de luz ámbar, un archivista giró una página que no crujió, sino que susurró. Lo que emergió fue un mapa, o lo que quedaba de él. El pergamino se desmoronaba en los bordes, y sus líneas no estaban dibujadas con tinta, sino con algo que relucía tenuemente, como si las estrellas mismas hubiesen intentado alguna vez cartografiar el mundo y se hubieran desvanecido en el intento. No había brújula ni coordenadas, solo la sombra de un viaje que parecía comenzar en ninguna parte y terminar en un lugar que ya no recordaba su propio nombre. Afuera, los canales dormían bajo una luna plateada. Las góndolas se deslizaban sin canto. El aire tenía el color del olvido. En ese silencio, uno podía oír casi el eco del aliento de un viajero, alguien que, hace siglos, había seguido ese mismo mapa cuando el mundo era un mitad mito, mitad posibilidad. Y así, lo seguimos nosotros también. El nombre de Marco Polo no aparece sobre el pergamino, sino entre sus respiraciones, como si el mapa mismo lo recordara. En su juventud, partió de Venecia no buscando conquista, sino asombro. Su caravana atravesó tierras que brillaban como espejismos, Persia, Bactria, las estepas donde la noche caía como tinta. Avanzaba como quien camina dentro de un sueño que jamás podrá recordar del todo al despertar. Los desiertos se abrían como océanos de silencio, las dunas moldeadas por la lenta memoria del viento. No existían caminos, solo las cicatrices pálidas de quienes se habían atrevido a vagar antes que él. Cada atardecer, cuando el sol se disolvía en humo, los viajeros encendían pequeñas lámparas, cuentas de fuego sobre la vasta llanura. En ese oro silencioso, Marco desenrollaba su mapa. Lo seguía con los ojos, no con los dedos, temeroso de que el tacto borrara lo poco que quedaba. Decía que el mapa cambiaba a medida que avanzaba, nuevas montañas aparecían, antiguos senderos desaparecían, como si el mapa respirara, escuchando sus dudas. Tal vez lo hacía. Porque todo viajero lleva dentro su propia geografía, paisajes de miedo, valles de fe, océanos de deseo. Más allá de las arenas alcanzó las ciudades susurradas en Occidente, Samarcanda, Kasgar, Sandub, nombres que brillaban como joyas engarzadas en el silencio. En las cortes del este encontró maravillas que ningún mapa podía contener, palacios de mármol que cantaban bajo la luna, pergaminos que registraban el nacimiento de las estrellas, mercaderes que hablaban de tierras más allá de la imaginación. Y sin embargo, incluso entre aquel esplendor, regresaba siempre a su mapa. Por las noches, cuando hasta el viento dormía, lo extendía bajo una sola llama. A veces creía oírlo suspirar. Las líneas se movían como sombras sobre piedra, ríos que se retorcían en espirales, montañas que se disolvían en nubes. El mapa ya no apuntaba hacia reinos ni tesoros, sino hacia algo más profundo, el hilo invisible que une todos los viajes, el centro sin nombre que todo caminante busca sin saberlo. Y quizá, en su corazón, Marco Polo empezó a entender. El mapa no era una guía hacia un destino, sino un espejo del anhelo humano. Cada línea lo llevaba no hacia afuera, sino hacia adentro, al vasto territorio del asombro que habita entre el conocimiento y la fe. Escribió sobre bestias extrañas y caminos infinitos, sobre emperadores que gobernaban desde ciudades de oro. Pero entre esas palabras aún se siente lo que realmente buscaba, no poder, sino presencia. La quietud que se halla en el borde mismo del saber. Años después, al volver a Venecia, el mundo lo llamó explorador. Pero él nunca volvió a hablar del mapa. Algunos dicen que lo perdió en el mar. Otros, que lo quemó, no por desesperación, sino por reverencia. ¿Cómo conservar algo que se negaba a ser poseído? En sus últimos días, cuando le preguntaron si sus relatos eran verdaderos, sonrió con suavidad y dijo, no he contado ni la mitad de lo que vi. Quizás quiso decir que lo que vio no podía decirse, solo sentirse, como el calor que queda de una vela mucho después de apagada. Esta noche, mientras escuchas, imagina el mapa extendido ante ti una vez más, sus bordes curvándose como hojas antiguas, sus marcas respirando con vida propia. La luz de tu habitación parpadea sobre él, y por un instante percibes el sendero que ofrece. No uno de dirección, sino de rendición.
Un camino que conduce hacia el silencio de tus propios pensamientos, hacia el desierto del sueño donde todos los nombres se olvidan y solo el sosiego permanece. El mapa se pliega ahora, lento, reverente, como guardando sus secretos. El pergamino exhala un último destello, y la habitación se apaga en penumbra. Todavía puedes oír el eco de la arena moviéndose bajo pasos invisibles, el ritmo eterno de quienes vagan no para encontrar, sino para sentir. Tal vez nunca debió ser hallado. Quizá cada viaje, a través de la tierra, del tiempo, o de nuestro propio corazón, solo pretende conducirnos hasta aquí. A este instante quieto. A esta respiración. A esta sombra donde por fin descansamos. Y en algún lugar, más allá del borde de lo conocido, una sola huella espera bajo las estrellas, brillando aún con la luz de aquel viajero que una vez soñó el mundo, y caminó hasta que el sueño se volvió real. Dicen que cuando Ibn Battuta partió de su hogar en Tánger, el aire mismo parecía contener un presagio. Era el año 1325, y el joven de apenas 21 años cruzó la puerta de su casa sin mirar atrás. Su madre lloró en silencio, y su padre, dicen, bendijo su viaje sin palabras, sabiendo que la travesía no sería solo de tierra, sino de alma. Partió con el corazón lleno de fe, con el propósito de cumplir la peregrinación a la Meca, pero el desierto lo llamó con una voz más antigua que la religión, el llamado del horizonte, del polvo, del tiempo. El sol caía como oro líquido sobre las dunas. Ibn Battuta avanzaba montado en un camello que parecía flotar sobre el silencio. Cada paso levantaba una nube de arena que giraba como un recuerdo. En el viento se mezclaban rezos y murmullos, y a veces el viajero pensaba que las sombras de los antiguos caminantes lo acompañaban, invisibles, moviéndose a su ritmo. De día, el calor era una prueba, de noche, el frío era una plegaria. En las horas más profundas, cuando el cielo se llenaba de estrellas, Ibn Battuta trazaba líneas imaginarias entre ellas. Veía en esas constelaciones la forma de los caminos por recorrer, los rostros de los hombres que conocería, los templos que aún no existían. Atravesó ciudades que parecían hechas de espejismos, El Cairo, Damasco, Bagdad. En cada una, un rumor diferente, historias de sabios que dormían entre libros, de poetas que hablaban con las sombras, de comerciantes que juraban haber visto ángeles en los mercados. Y el peregrino, los escuchaba como quien escucha una melodía que no entiende del todo, pero reconoce como suya. Su viaje se convirtió en una oración extendida por los continentes. No buscaba riquezas ni reinos, sino una verdad más sutil, la geometría sagrada que une a los hombres a través de la fe, el polvo y el tiempo. En la Meca, entre el murmullo de miles de almas en movimiento, creyó escuchar el corazón del mundo. El aire estaba tan cargado de oración que parecía vibrar. Cuando el peregrino dio su último paso alrededor de la Kaaba, sintió que no estaba llegando, sino comenzando. Aquel viaje no era un destino, sino un despertar. Comprendió entonces que el camino no es una línea que se avanza, sino un círculo que regresa. Y así, cuando muchos se habrían detenido, él siguió caminando. Atravesó el Mar Rojo, las costas de África, los palacios del sultán en la India, las nieves de Anatolia y las selvas de Sumatra. En cada rincón, recogía fragmentos de lo divino. Un pergamino en Egipto que hablaba del alma como una lámpara suspendida en el viento. Un anciano en Persia que le enseñó a escuchar el silencio como si fuera una palabra. Un niño en Maldivas que le mostró cómo el mar respira con la luna. Cada encuentro era una pequeña revelación, una nota de un canto infinito. Su diario, más tarde, se llenaría de nombres y distancias, de fechas y lugares. Pero lo que no escribió, lo que solo el alma recuerda, es como cada paso lo disolvía un poco más. El hombre que partió de Tánger con fe regresaba convertido en bruma, en polvo, en tiempo. Los mapas ya no bastaban. Las rutas se confundían con plegarias. Los caminos se transformaban en ecos. Una noche, cruzando un valle bajo una luna quebrada, el peregrino se detuvo. El viento traía olor a tierra mojada y a algo más, una promesa. Se sentó, miró el horizonte y comprendió que el viaje nunca había sido hacia un lugar, sino hacia la eternidad misma. A lo lejos,
los minaretes se alzaban como velas encendidas sobre un océano de oscuridad. Y en ese instante, por primera vez, no deseó llegar. Cerró los ojos. Escuchó el latido del desierto, el murmullo de los mares que había cruzado, la respiración de la tierra bajo sus pies. Todo era una sola voz, una sola oración, que decía: estás donde siempre has estado. Quizá el mapa de su alma se había completado, invisible, hecho de pasos, polvo y aliento. Quizá su destino era desaparecer dentro del propio horizonte. Y cuando el amanecer tiñó el cielo de oro y ceniza, Imbatuta se levantó una vez más. Siguió caminando hacia el sol naciente, donde la arena se confunde con la luz y el tiempo se detiene, como si el universo mismo contuviera el aliento. Algunos dicen que aún camina, en sueños, entre los viajeros que buscan algo que no tiene nombre. Porque hay peregrinaciones que no terminan, solo cambian de forma. Y hay caminos que solo existen para recordarnos que el hogar no está en el destino, sino en el silencio que encontramos al andar. Quizás era eso lo que Imbatuta descubrió. Que todos los horizontes son espejos. Y que, al final, el viajero y el camino eran la misma cosa. Todo comenzó con el sonido de las olas susurrando contra la madera, el pulso de un barco anclado al borde del mundo conocido. Los faroles se balanceaban en la brisa nocturna como pequeñas oraciones doradas. Cristóbal Colón permanecía junto a la borda, con las manos temblorosas, siguiendo con la mirada el horizonte, esa línea de plata entre la fe y la duda. No veía agua, veía infinito. El océano se extendía ante él como un pensamiento demasiado vasto para el lenguaje, respirando con un ritmo lento, antiguo y vivo. Detrás de él, los marineros murmuraban, mitad plegarias, mitad miedo, y las velas parecían escuchar. El mar siempre había sido cuna y tumba, madre y juez. Y aquella noche, bajo una luna pálida como el hueso, parecía que volvía a soñar con los hombres, hombres que creían poder medir su corazón con cuerdas y estrellas. El viaje no nació del descubrimiento, sino del anhelo. La mente de Colón era una brújula apuntando hacia lo invisible, una promesa que relucía más allá de la razón. Cada amanecer, trazaba su curso sobre un océano que se negaba a permanecer quieto, con olas que se alzaban como recuerdos y cielos que cambiaban de humor como la fe. Algunas noches las estrellas desaparecían por completo, y él se sentía suspendido en un vacío donde ni siquiera el tiempo se atrevía a avanzar. Los hombres se inquietaban. Susurraban sobre monstruos bajo el agua, sobre abismos donde el mundo terminaba en fuego. Colón callaba. También había oído esas voces, pero decidió seguirlas. Porque en lo más profundo de su ser, una voz más antigua que la iglesia le decía que la tierra era redonda, que el horizonte no era un fin sino un regreso. Así continuó, guiado no por la vista sino por el silencio, ese silencio que todo explorador carga cuando navega entre lo conocido y lo posible. Las semanas se fundieron en una sola noche eterna. El cielo y el mar se volvieron espejos, reflejando tanto la fe como el temor. En una de esas noches, mientras el barco crujía como un viejo himno, Colón soñó que el océano abría un ojo. En esa visión vio la memoria de la creación, aguas que formaban el primer reflejo del cielo, olas moldeadas por el aliento divino. Cuando despertó, el amanecer era rojo. La tierra apareció en el horizonte como la sombra de una idea recordada al fin. La tripulación gritó, las campanas repicaron, las oraciones se elevaron. Pero Colón no gritó. Permaneció inmóvil, comprendiendo que el verdadero hallazgo no era la tierra, sino la vastedad del propio mar, que el océano lo había llevado no hacia afuera, sino hacia adentro, mostrándole el velo sutil entre la ambición y la rendición. Al poner pie en aquella orilla nueva, el viento traía un aroma desconocido y familiar a la vez, verde, húmedo, antiguo. Los árboles se inclinaban como si escucharan, y las olas acariciaban la arena detrás de él, despidiéndose. Se arrodilló, tocó la tierra y sintió que el mundo respiraba. Por primera vez comprendió que la tierra no estaba hecha para ser reclamada, sino para ser oída. Quizá el mar nunca quiso ser cruzado, solo contemplado. Quizá lo había creado a él, como un sueño crea a su soñador. Aquella noche, bajo estrellas extranjeras, las olas susurraron otra vez, pero ahora más suaves, no como un desafío,
sino como una bendición. Y en ese sonido, infinito y profundo, Colón escuchó lo que todo viajero aprende al final, que todo descubrimiento es un espejo, todo viaje una oración, y que el océano jamás entrega sus secretos, solo nos permite, por un instante, flotar dentro de su sueño. En un estudio tenuemente iluminado de Florencia, una sola vela parpadeaba junto a una hoja de pergamino, una luz frágil, como si titilara al compás del pensamiento. Era el año 1502. El aire olía a cera y tinta, mezclado con el peso de un descubrimiento silencioso. Amerigo Vespucci se inclinaba sobre su mesa, los ojos fijos en las líneas que había trazado a lo largo de una costa desconocida, una línea que ningún erudito ni sacerdote había registrado antes. El mapa temblaba levemente bajo el aliento de la llama, como si estuviera vivo, como si el propio mundo presintiera que algo sagrado estaba a punto de ser nombrado. Tocó el borde manchado de tinta con una mezcla de reverencia y duda. ¿Y si el antiguo mundo, completo en sus círculos, no estaba completo? ¿Y si existía otra orilla, otro silencio esperando ser pronunciado? Fuera, las calles dormían. Solo el tañido de una campana marcaba la hora en que el pensamiento se vuelve oración. La mano de Vespucci flotaba sobre el pergamino como la de un penitente en busca de perdón. Había navegado mares que parecían espejos, reflejando el cielo tan perfectamente que a veces no sabía en qué dirección giraba el mundo. Recordaba el olor de la sal, el crujido lento de la madera, las constelaciones extrañas que ascendían del horizonte como nuevos santos. En aquellas noches sin fin, cuando el sueño y la razón abandonaban a la tripulación, había sentido al mar susurrar algo que no era promesa ni amenaza, solo posibilidad. Allí, sobre ese espejo sin límite, vio por primera vez lo que aún no podía nombrar, un continente respirando bajo las nubes. Pero en la quietud de su estudio no sentía triunfo, sino inquietud. Porque nombrar un mundo es arrancarlo del misterio y entregarlo a los hombres. Recordó los rostros de las personas que había conocido en aquellas costas lejanas, sus cantos, sus silencios, la cadencia de su idioma que sonaba más al viento que a palabras. Para la Iglesia y la corona, ¿sería un descubridor? Pero dentro de él persistía otra verdad más suave, tal vez el mundo siempre había existido, y era él quien finalmente había sido hallado. Cuanto más observaba las líneas del mapa, más parecían observarlo a él. La tinta relucía débilmente, como el rocío sobre la tierra virgen, y pensó que quizás eso también era una falta, convertir el asombro en escritura. Cuando la noticia se extendió de que los cartógrafos comenzaban a escribir América en sus mapas, Vespucci no celebró. Se retiró aún más en su silencio. Ver su nombre extendido sobre los océanos le resultó menos una gloria que una confesión. Había querido revelar un misterio, no poseerlo. Pero el mundo, hambriento de símbolos, exigía un autor, un nombre para anclar lo infinito. Se convirtió en ese nombre, no por orgullo, sino por azar. Y la idea lo perseguía. A veces soñaba con las olas volviéndose negras como tinta, con el pergamino disolviéndose bajo sus dedos, con el mar reclamando todo lo que había entregado. En esos sueños, las letras de su nombre se deshacían y se hundían lentamente, como barcos en la oscuridad. A medida que la vela se consumía, levantó la vista hacia la ventana abierta. El cielo era del color del pergamino antiguo, las estrellas se alineaban como signos olvidados. En algún lugar, invisible, el océano seguía respirando, sus vastos pulmones inhalando siglos y exhalando memoria. Pensó en lo frágil que es un nombre, una palabra nacida del aliento, destinada a morir en él. Tal vez el descubrimiento nunca trató de posesión ni gloria, sino de reflejo, el encuentro de dos desconocidos, uno humano y otro eterno. El espejo le había mostrado un nuevo mundo, sí, pero también su propia pequeñez dentro de él. Sonrió con calma, un gesto de rendición más que de victoria, y susurró en la oscuridad, que el mundo perdone su nombre. La luz vaciló, y la habitación se oscureció. El pergamino, aún húmedo de tinta, pareció latir una vez, como un corazón vivo, antes de quedarse inmóvil. Afuera, la primera luz del amanecer se extendía sobre la ciudad dormida, dorada, tierna, infinita. Más allá del horizonte, las olas golpeaban costas sin nombre, borrando huellas, suavizando palabras.
Y cuando Amerigo cerró los ojos, sintió que se disolvía en ese ritmo, en ese espejo eterno donde todos los nombres se desvanecen y solo el asombro permanece. El mar era un imperio de silencio mucho antes de que los hombres aprendieran a nombrarlo. En el siglo XV, cuando el mundo aún se ocultaba a medias tras el rumor y la marea, una flota partió de Lisboa bajo un cielo tembloroso de sal y profecía. Vasco da Gama permanecía en la proa, el manto agitándose con suavidad en el viento, los ojos fijos en la línea invisible donde el Atlántico pasaba de azul a mito. El barco respiraba, las cuadernas crujían, las cuerdas suspiraban, las velas se hinchaban de oración. Bajo él, el océano brillaba como el suelo de una catedral de cristal, y cada ola se alzaba para susurrar su propio evangelio. No buscaba oro ni gloria en aquellas primeras horas, buscaba un paso, un hilo entre dos mitades del mundo dividido, un encuentro de aguas anunciado por monjes y estrellas. Las noches eran tapices infinitos de plata. Los hombres dormían entre sueños febriles mientras da Gama permanecía despierto, estudiando constelaciones que parecían reordenarse a medida que la nave avanzaba hacia el sur. Marcaba sus posiciones con devoción, convencido de que el cielo había sido escrito como mapa antes de que existiera la brújula. La tripulación murmuraba presagios, aves que volaban al revés, peces que brillaban como velas bajo el casco, una luna roja que se negaba a ponerse. Cuando llegaban las tormentas, no rugían, cantaban, como órganos ocultos bajo la superficie, como si el océano hablara en una lengua anterior a las palabras. En aquel canto, da Gama sintió temor y fe, el mar no era enemigo, sino Dios que probaba su valor. Finalmente el viento cambió, trayendo olor a especias y a tierra desconocida. La costa de la India centelleó a lo lejos, sus puertos como linternas entre la niebla. Los hombres callaron, suspendidos entre el asombro y la victoria. Al pisar tierra, da Gama halló un mundo de color incienso, mercados que zumbaban como colmenas, templos tallados con figuras que parecían respirar, aire saturado de canela y sándalo. Pero bajo aquella belleza sintió un pulso más antiguo, el ritmo del intercambio que había unido continentes mucho antes de la ambición europea. Observó a los mercaderes pesar la sal como oro, a los niños trazar estrellas en la arena, y comprendió que el vínculo que buscaba siempre había existido, él solo había seguido su eco. Esa noche, con la flota anclada en aguas quietas, permaneció solo en la cubierta. El horizonte ardía con brasas de ocaso, y el mar exhalaba como si descansara tras revelar otro fragmento de sí mismo. Pensó en Lisboa, en las callejuelas donde los marineros rezaban antes de zarpar, en las madres encendiendo velas por los hijos tragados por las olas, y entendió que todo descubrimiento es un círculo, no una línea. Cada viaje hacia afuera es un regreso hacia adentro. Cada horizonte cruzado devuelve al origen del deseo. Las constelaciones brillaban, impasibles, y entre aquellas luces lejanas y el vaivén de la marea sintió que el tiempo se disolvía. Cerró los ojos, escuchando el roce del agua contra la madera, el latido del mundo bajo la quilla. En ese instante comprendió que el verdadero reino hallado no era de tierra ni de poder, sino de asombro, un dominio hecho de sal y de estrellas, de preguntas demasiado sagradas para ser respondidas. El océano no había rendido su secreto, solo le permitió vislumbrar su reflejo. Y mientras la luna ascendía, volviendo las olas de plata, da Gama inclinó la cabeza en silencio, un marinero empequeñecido ante la inmensidad que había osado seguir. Quizá todo explorador busca, al final, no alcanzar lo desconocido sino recordarlo, ese antiguo fulgor en el corazón del ser donde el cielo y el mar son uno. Cuando llegó el alba, encontró los barcos flotando en paz, los mástiles grabados contra un cielo que clareaba, y el agua respirando como un dios dormido. El viaje había terminado, pero su eco continuaba, no en las rutas ni en los mapas, sino en la certeza tranquila de que el mundo, vasto y luminoso, siempre había estado esperando ser visto. Lo llamaban el viaje más allá del sol, una travesía hacia la curva misma de la creación. Fernando de Magallanes se mantenía en la borda, donde el viento y el agua se confundían en una discusión perpetua. Era el año 1519, y el mundo aún susurraba sobre monstruos en sus márgenes. Él pensaba distinto. Creía que, si uno navegaba lo bastante lejos, la fe se convertiría en geografía y lo desconocido revelaría su rostro sereno.
El océano ante él no parecía distancia, sino eternidad, vasto, circular, sin promesa de regreso. Su flota, pequeña y temblorosa, avanzaba hacia el oeste dentro de un silencio tan total que hasta la oración parecía desvanecerse en el aire. El horizonte relucía como el aliento de Dios, y Magallanes, en su interior, guardaba la convicción obstinada de que el mundo no era caos infinito, sino diseño infinito. Los días se fundieron unos en otros. Los hombres soñaban con tierra como los moribundos sueñan con agua. El mar cambiaba de color, cobalto al amanecer, verde de vidrio viejo al mediodía, negro por la noche como la superficie de un ojo sin párpado. Las tormentas surgían sin aviso, no como furia sino como juicio, como si el océano pusiera a prueba su fe. Cuando regresaba la calma, era más pesada que el ruido, el tipo de silencio que oprime el pecho. En esas horas, Magallanes observaba el cielo, trazando constelaciones que se inclinaban hacia el oeste, seguro de que, más allá de aquel resplandor, estaba la costura del mundo. Creía que la tierra se curvaba no para esconder sus misterios, sino para invitar a los fieles a seguirlos. Las semanas se volvieron meses. Los hombres, ya medio fantasmas, susurraban rebelión. Hablaban de dioses airados, de horizontes que devoraban barcos enteros. Pero Magallanes seguía adelante, su voz un rumor de marea. Les dijo que el mar no era un vacío, sino un espejo, que reflejaba el corazón de quien lo miraba. A los temerosos mostraba monstruos, a los creyentes, caminos. Cuando una de sus naves ardió y se hundió, solo dijo, el mar recuerda lo que le pertenece. Mantuvo los ojos fijos en el sol poniente, como si fuera una puerta y no un final. Por fin, el viento cambió. El agua se volvió láminas de plata, y en la distancia apareció la tierra, un archipiélago disperso como fragmentos del alba. Los marineros lloraron. Algunos besaron la cubierta, otros rezaron, otros solo miraron, vacíos de asombro. Habían alcanzado el borde del mundo, no donde caía, sino donde se doblaba sobre sí mismo. Allí, Magallanes se quedó en silencio, comprendiendo que el planeta no era un mapa por conquistar, sino un círculo sin principio ni fin. Cada ola que partía del casco regresaba, cada viaje hacia adelante era un retorno. Pero el mundo, aunque redondo, seguía siendo cruel. En una isla cuyo nombre significaba promesa, Magallanes cayó, no ante el mar, sino ante los hombres. Una lanza entre la niebla, una batalla breve, y el explorador que había circunvalado la fe se desplomó bajo un cielo de azul tranquilo. Murió sin triunfo, pero con asombro, mirando el horizonte que lo había guiado y engañado. Sus hombres no enterraron nada, no había tierra que reclamar, solo agua y viento. La flota siguió sin él, completando el círculo que había imaginado y que jamás vería. Cuando la noticia llegó a Europa años después, dijeron que había probado que la tierra era redonda, que había conquistado lo imposible. Pero el mar, que no guarda registros, susurró otra verdad: Magallanes no había descubierto la forma del mundo, sino su silencio. Aprendió que todas las líneas se curvan, que todos los bordes regresan al principio, que todo viaje es una lenta rendición ante lo infinito. Y tal vez, en algún lugar bajo las olas, su espíritu aún navega, no perdido, sino luminoso, trazando ese mismo bucle invisible entre la luz y la oscuridad, el principio y el regreso. El océano murmura en la oscuridad, recordando al hombre que se atrevió a seguir su aliento hasta el límite del mundo, solo para descubrir que el límite nunca existió. Comenzó con el eco de tambores que ya no existían, un ritmo tragado por los siglos, latiendo débilmente bajo el corazón de piedra de Tenochtitlán. Hernán Cortés llegó donde los lagos brillaban como espejos del cielo y las montañas se alzaban como guardianes de dioses olvidados. Era 1519, y el aire pesaba con olor a ceniza y flores. La ciudad se desplegaba ante él, vasta y resplandeciente, una visión suspendida entre el sueño y la revelación. Calzadas cruzaban el agua como venas de luz, templos se alzaban hacia el sol, blancos y solemnes, como si hubieran sido tallados por la oración misma. Para los hombres que lo acompañaban, era un imperio por conquistar. Pero para Cortés, durante un breve instante, fue otra cosa, un secreto que la tierra había guardado demasiado tiempo, un reflejo de eternidad en forma humana.
Al entrar en la ciudad, el silencio caminó junto a ellos. El pueblo los observaba con ojos de obsidiana pulida, rostros inescrutables, movimientos rituales y precisos. Las calles estaban bordeadas de flores, las plumas resplandecían como brasas al sol. Cada paso parecía una bienvenida y una advertencia a la vez. El aire temblaba con himnos invisibles, con el sonido de flautas y campanas que salían de templos donde el incienso se alzaba como humo desde el principio del tiempo. En aquella quietud extraña, Cortés sintió el peso de dos mundos encontrándose, no chocando, sino dudando, como dos espejos enfrentados. Se reunió con Moctezuma bajo un dosel de oro y sombras. La voz del emperador era baja, sus gestos medidos, sus palabras traducidas entre reverencia y temor. Entre ambos brillaban las ofrendas, jade, obsidiana, cacao, plata moldeada como agua. Cortés se inclinó, y por un latido se sintió no conquistador, sino peregrino. La ciudad respiraba a su alrededor, los canales susurraban, los muros contenían los ecos de 1000 oraciones. Sintió la presencia de algo vasto y expectante, algo que no era Dios ni hombre, la conciencia de un lugar que se había soñado a sí mismo. Pero los sueños, cuando se perturban, se defienden. El primer acto de violencia no nació del odio, sino del malentendido, un gesto equivocado, una confianza rota. El humo se alzó donde antes había canto. Los templos se volvieron hogueras, y el aire se llenó con el silencio de la piedra que cae. Cortés observó el borde de lo que había comenzado, con la armadura ennegrecida, la mirada vacía. El lago que reflejaba el cielo reflejaba ahora fuego. Buscó oro, pero halló fantasmas, conquistó una ciudad, pero perdió su sentido. Los tambores regresaron, apagados, bajo el crepitar de las ruinas, el latido de una civilización que se desvanecía en la memoria. Años más tarde escribiría sobre triunfo, sobre imperio y fe. Pero en las horas antes del amanecer, cuando el recuerdo se suaviza y las palabras pierden su armadura, recordaría el silencio, el instante antes de la caída, cuando hasta el viento contenía el aliento. Recordaría el sonido de sandalias sobre los escalones del templo, el olor de la piedra húmeda, el reflejo de las estrellas en los canales. Recordaría la última mirada de Moctezuma, no de odio, sino de comprensión, la mirada de quien ha visto que todo poder es efímero, que el silencio es el verdadero soberano. Hoy, bajo las calles modernas, Tenochtitlán aún duerme. Bajo el asfalto y la catedral, sus piedras permanecen, veladas por los siglos pero no olvidadas. Por la noche, cuando llueve y la ciudad se inunda, el agua recuerda su camino. Los reflejos tiemblan en los charcos como fragmentos de un mundo antiguo. Algunos dicen que, si escuchas con atención, todavía se oye, el murmullo del lago, el susurro de las oraciones, el eco lejano de tambores que tocan para dioses cuyos nombres la tierra aún canta en secreto. Quizás nunca fue conquista, sino transformación, un sueño disolviéndose en otro. Y tal vez la ciudad no cayó, tal vez se hundió hacia adentro, en la quietud que buscan todas las cosas sagradas. La ciudad bajo la bandera del silencio permanece, no enterrada, sino escuchando. Su corazón late suavemente bajo nuestros pies, esperando el momento en que dejemos de confundir el silencio con la ausencia. El Atlántico Norte se extendía ante él como un espejo de humo, infinito, cambiante, indeciso. Era el año 1497, y John Cabot estaba en la proa de su barco, de Matthew, mirando un mundo que se negaba a mostrarse. La niebla no era clima, era un ser vivo. Se aferraba a las cuerdas, respiraba sobre las velas, susurraba entre las tablas bajo sus pies. El mar y el cielo se habían fundido en un solo aliento gris, borrando la línea entre arriba y abajo. Sus hombres murmuraban sobre maldiciones, fantasmas y aguas que devoraban el sol. Pero Cabot guardaba silencio. Escuchaba. El crujir de la madera, el pulso lento de la marea, las alas invisibles de las gaviotas. Sabía que todo descubrimiento comienza en la ceguera, que antes de encontrar, hay que aprender a no saber. El viaje era pequeño y solitario, no el trueno del imperio, sino el susurro de la curiosidad. Cabot no era conquistador, era oyente. El mar le hablaba en acertijos,
y él respondía en silencio. Pasaban los días sin color. La comida escaseaba, las oraciones se acortaban. La aguja de la brújula temblaba como si dudara de su norte. Cada amanecer llegaba pálido e incierto, el sol naciendo solo para disolverse en vapor. Pero el capitán no cedía. Decía a sus hombres que la niebla no era obstáculo, sino velo, y que toda verdad sagrada está velada. Bajo su peso plateado, sentía que el mundo contenía el aliento, esperando ver quién se atrevería a avanzar. Una mañana, la niebla comenzó a levantarse, no de golpe, sino como exhalada por un dios invisible. Las formas emergieron despacio, acantilados de piedra negra, olas que rompían en espuma, el verde tenue de una tierra intacta. Los hombres gritaron, pero Cabot permaneció inmóvil. No se alegró. Solo observó cómo la costa parecía, como un secreto que por fin se confiesa. No sintió triunfo, sino una humildad profunda, el asombro de haber visto algo que existía mucho antes de él y existiría mucho después. El aire olía a pino y a tierra. Las olas besaban la orilla con un sonido más antiguo que el lenguaje. Pensó, por un instante, en su hogar, en los muelles de Bristol, en su esposa mirando el mar desde la ventana. Se preguntó si ella también sentiría este silencio que unía todas las cosas vivas. Desembarcaron brevemente, marcando la tierra con una bandera que el viento borró antes del atardecer. Las gaviotas volaban en círculos, indiferentes al hallazgo. Cabot se arrodilló y tocó el suelo, no para reclamarlo, sino para escuchar. Bajo su palma, la tierra estaba fría y viva, vibrando con historias que no podía leer. Comprendió que la tierra nunca se había perdido, eran los hombres los que habían olvidado ver. Su viaje no trataba de encontrar nuevas tierras, sino de recordar una verdad antigua, que el mundo no pertenece a nadie, y que toda revelación es redescubrir el asombro. Cuando la niebla volvió al caer la tarde, lo hizo con dulzura, como un perdón. Se cerró alrededor del barco y los devolvió al gris, borrando todo rastro de la costa. Cabot miró el horizonte desaparecer una vez más, pero no tuvo miedo. Pensó que la niebla era la misericordia del mar, su manera de enseñar humildad a quienes buscan su corazón. Cerró los ojos y sintió al barco mecerse como una cuna, cada movimiento una canción de cuna anterior al tiempo. Los hombres dormían mientras el mundo desaparecía de nuevo, dejando solo el sonido y la respiración, el ritmo mismo de la creación. Nadie sabe con certeza dónde terminó su travesía, si alcanzó las costas de Terranova o simplemente se disolvió en mito. Pero el océano lo recuerda no como conquistador ni como nombre en un mapa, sino como el hombre que se atrevió a navegar entre la niebla. Un peregrino de la incertidumbre. Un creyente en lo invisible. En algún punto de la distancia gris, su barco aún deriva entre mundos, con su farol brillando débilmente a través del velo, no buscando, no perdido, sino escuchando. Y cuando la niebla toca el mar incluso hoy, suave y plateada al amanecer, se dice que el aire lleva su voz, serena, constante, susurrando a quienes vagan demasiado lejos o sueñan demasiado hondo, el mundo nunca estuvo oculto, solo esperaba que aprendieras a mirar con lentitud. El horizonte ardía como un altar. Era 1577, y Sir Francis Drake se mantenía en la cubierta del Golden Hind, los ojos fijos en el sol moribundo que sangraba en el borde del mundo conocido. El mar estaba en calma, esa calma pesada y expectante que ocurre cuando el viento contiene el aliento. A su alrededor, los mástiles se balanceaban como agujas de una catedral flotante. El aire olía a sal y a humo, a madera que había probado demasiadas tormentas. Detrás quedaba Inglaterra, pequeña y verde, delante se extendía un imperio de luz y fuego. No navegaba solo por oro, aunque así lo dirían después. Navegaba por algo menos visible, para saber si el horizonte podía conquistarse, si el corazón podía alguna vez llenarse. Las noches en el mar eran largos sermones de silencio. Las estrellas brillaban frías y perfectas, y Drake las observaba como un sacerdote ante vitrales. Las constelaciones cambiaban al girar el barco hacia el sur, cruzando la frontera entre lo familiar y lo prohibido. Los hombres murmuraban presagios, un cometa en la popa, una gaviota que no volaba, una luz verde danzando sobre las olas cuando la luna se ocultaba. Pero Drake, envuelto en su capa,
sonreía. El mar nos pone a prueba, decía, y concede su favor a quienes escuchan. Bajo su calma latía algo más que ambición, un hambre por entender el orden divino escondido dentro del caos. Al llegar a las costas de América, el océano rugió con violencia repentina. Las tormentas estallaron como mandamientos, el trueno recorría el aparejo. El Golden Inn subía y bajaba como un corazón latiendo. Y aún en medio del furor, Drake se movía como elegido, sereno e inquebrantable. En el ojo de la tormenta halló la quietud, un silencio tan vasto que parecía resonar por toda la eternidad. Cuando amaneció, el mundo parecía recién creado. La costa brillaba con un color nuevo, oro bajo el gris, una franja de esperanza entre cielo y mar. Encontró puertos que resplandecían como secretos, ensenadas cubiertas de bruma, playas cubiertas de conchas que brillaban como monedas de otro mundo. Comerciaba cuando podía, luchaba cuando debía, oraba cuando nadie lo veía. Los pueblos que conoció hablaban del mar como de un espíritu que devoraba el orgullo. Algunos lo llamaban bendito, otros maldito, pero Drake escuchaba con la reverencia de quien sabe que en todo mito se esconde una verdad. Una tarde, solo en la costa, vio a lo lejos una montaña envuelta en nubes. Desde su cima emanaba una luz roja constante, no llama ni tormenta, sino el lento aliento de la tierra. Un volcán. El fuego bajo el cielo del oeste. Lo contempló durante horas, viendo en él su propio reflejo, brillante, inquieto, ardiendo pero contenido. Cuando su barco giró de nuevo hacia occidente, cargado de especias, oro y rumores, Drake no sintió victoria ni paz. Había rodeado el mundo, sí, pero ¿qué había conquistado en realidad? El océano le mostró su belleza y su indiferencia, su violencia y su gracia. Había visto el velo entre la fe y la locura, entre la oración y la codicia. El horizonte, antes promesa, era ahora pregunta, eterna, paciente, inmutable. En el silencio que siguió, permaneció encubierta mientras caía la noche. El cielo era vasto y negro, las estrellas afiladas como susurros. Sus hombres dormían. El barco se mecía con la marea, y Drake miró el agua oscura hasta no distinguir dónde terminaba el mar y comenzaba su reflejo. Pensó en los fuegos que dejaba atrás, ciudades ardiendo, barcos hundidos, el volcán respirando en silencio, y sintió ese calor persistir en lo más profundo. No culpa ni orgullo, sino memoria, el fuego que empuja a los hombres hacia lo desconocido. Cuando regresó a Inglaterra, el pueblo gritó su nombre, llamándolo héroe, pirata, salvador, ladrón. Sonrió, aceptó el oro y los aplausos. Pero en las noches de viento occidental y fuego tenue, salía a mirar el mar. Sabía que, en algún lugar, el horizonte seguía ardiendo, esa línea eterna entre la luz y la oscuridad, la fe y el hambre. Cerraba los ojos y escuchaba la voz del océano, serena e inmensa, diciendo lo mismo de siempre, todo fuego regresa al agua. Toda gloria regresa al silencio. Y así, incluso en sus últimos años, cuando su barco ya no navegaba, Drake soñaba en olas y ceniza. Veía el cielo del oeste en llamas, el mar brillando como vidrio, y en ese resplandor eterno comprendía la verdad que lo había seguido toda la vida, que ningún viaje se completa del todo, y que ningún hombre regresa por completo. El mar guarda una parte de todos los que escuchan demasiado su canción. Decían que llevaba 2 mapas, uno del mundo y otro del cielo. El capitán James Cook se mantenía bajo la vasta noche del Pacífico, con los instrumentos brillando como fragmentos de constelaciones y los mapas extendidos sobre una mesa temblorosa de luz. Era 1769, y el cielo sobre Tahití resplandecía con estrellas tan vivas que parecían respirar. El mar se extendía bajo él como un espejo de tinta, negro e infinito, reflejando lo conocido y lo desconocido. Sus hombres dormían, las hamacas balanceándose con el vaivén de las olas, mientras Cook permanecía despierto, trazando la geometría del cosmos. No cartografiaba solo el Pacífico, cartografiaba el silencio entre los latidos, entre la fe y la comprensión. El viaje comenzó como ciencia, pero pronto se volvió otra cosa, una peregrinación disfrazada de precisión. El Endeavour se deslizaba por aguas donde los límites entre la tierra y el cielo se confundían.
Los días se derretían unos en otros, la luz cambiando de oro a azul y de azul a plata. Siguieron el tránsito de Venus frente al Sol, un susurro celeste de unos minutos destinado a medir la eternidad. Cuando el pequeño punto negro cruzó el disco ardiente, Cook contuvo el aliento. Sintió el pulso mismo de la creación, paciente, matemático, divino. A su alrededor, la tripulación observaba a través del vidrio ahumado, sin saber que el momento no era cálculo, sino plegaria. Para Cook, el universo ya no se sentía distante, se sentía atento. Semanas después, al dejar atrás Tahití, el mar se extendía inmenso e inescrutable. Las islas surgían como sueños y desaparecían como respiraciones. El barco avanzaba entre brumas donde la luz del sol parecía líquida. Cook trazaba cada arrecife y cada costa con la devoción de un monje que ilumina un manuscrito. Sus mapas no eran simples mediciones, eran confesiones. Cada curva era un himno a la precisión, cada anotación un acto de fe. Pero bajo la tinta meticulosa habitaba algo no dicho, la certeza de que incluso el conocimiento perfecto no alcanza el misterio que intenta describir. De noche, cuando los hombres dormían y solo el mar velaba, Cook salía a cubierta y alzaba la vista. La cruz del sur brillaba débil, suspendida en la eternidad. Se sentía infinito y diminuto a la vez. En su interior se formó una verdad silenciosa: cartografiar el mundo no era dominarlo, sino escuchar su pulso. Pensó en los sabios europeos que un día sostendrían sus cartas y hablarían de conquista, de descubrimiento, de dominio, y sonrió. Nadie conquista lo infinito. Solo se puede flotar sobre su superficie, dejando breves notas antes de desaparecer en su profundidad. Cuando llegaban las tormentas, no lo asustaban. El viento aullaba entre los mástiles como un coro de ángeles liberados. Las olas se alzaban como montañas, las crestas ardiendo con fuego pálido. En medio del caos, Cook se movía con precisión serena, guiando su barco por la geometría invisible de la fe. No maldecía al mar, le hablaba. Comprendió que el océano no era enemigo ni siervo, sino maestro, inmenso, paciente, exacto. Cada ola borraba su curso, recordándole que toda obra humana está escrita en agua. Pasaron los años entre sal y asombro. Nuevas tierras aparecieron en el horizonte, Nueva Zelanda, Australia, lugares que ningún mapa europeo había nombrado. Caminaba por sus costas como quien entra en una catedral erigida por Dios mismo. Pero incluso al trazar sus límites, sabía que solo delineaba el borde del misterio, no su centro. Las personas que conoció, los maoríes, los isleños, las voces invisibles del viento, no eran descubrimientos, sino espejos, reflejos de una verdad imposible de expresar, que toda vida fluye desde la misma marea y a ella regresa. En su último viaje, cuando el Pacífico se volvió frío y gris, Cook volvió a mirar las mismas estrellas. Las constelaciones no habían cambiado, pero él sí. Sus mapas, tan precisos, le parecían insignificantes ante la perfección del cielo. Comprendió que no había estado dibujando el mundo, sino el silencio dentro de él, la cartografía del asombro, la geometría de la fe. En sus últimos días escribió a la luz de una lámpara, la mano temblorosa por los años de movimiento y sal. Sus últimas líneas fueron breves, casi un susurro: el mar es el aliento del tiempo. Las estrellas son sus ojos. Cerró su diario y miró el horizonte, donde el amanecer teñía las olas de oro. En la penumbra vio el reflejo de su rostro disolverse en el agua. Sonrió, y pareció que el mar le devolvía la sonrisa. Cuando desapareció, el océano conservó sus mapas, no los de pergamino, sino los escritos en luz y devoción. Y aún hoy, cuando los barcos cruzan el Pacífico y el cielo florece de estrellas, una quietud los acompaña, la misma que escuchó Cook, donde el conocimiento y el misterio se encuentran, y donde el corazón, como el mar, siempre espera ser medido otra vez. Todo comenzó con el sonido de un tren, un zumbido bajo y constante que recorría las venas de la tierra. Era 1889, y el mundo, como un reloj demasiado apretado, temblaba de invención. Nelly Bell y se encontraba en el andén, bajo un cielo teñido de humo y amanecer. En su mano, una pequeña bolsa de cuero, en sus ojos, una promesa imposible.
Daría la vuelta al mundo más rápido que nadie. No llevaba ejército ni bandera, solo su voluntad, su pluma y el pulso firme del acero y el vapor. El silbato gritó como un pájaro liberado, y la estación desapareció detrás de ella. El viaje había comenzado, no contra el mundo, sino contra el tiempo. Mientras el tren atravesaba la mañana, los campos se difuminaban como acuarelas, verdes, dorados, grises. Nelly apoyó la frente en el cristal, observando las ciudades pasar como sueños demasiado breves para recordarse. No escribió ese día. Escuchó el golpeteo de las ruedas, los murmullos de los pasajeros, la melodía tranquila de la distancia. Su corazón latía al compás del movimiento, y pensó en todos los que decían que era imposible, que el mundo era demasiado grande para que una mujer lo cruzara sola. Pero sabía que la inmensidad era un espejismo, lo que llamamos distancia no es más que el valor extendido hasta su límite. Los barcos de vapor la llevaron sobre océanos que brillaban como espejos de mercurio. En los puertos de Europa, el aire olía a campanas y a lenguas medio comprendidas. Caminó entre mercados llenos de lluvia y perfume, entre estaciones iluminadas por gas y humo. En cada lugar recogía fragmentos de humanidad, la risa de los marineros, las canciones de los cargadores, el silencio de las mujeres que esperaban que el mundo cambiara. Escribía sus historias en las horas pequeñas, entre el movimiento y el sueño, las palabras tan constantes como su respiración. Comprendió que el mundo no era un mapa que dominar, sino un ser vivo que respiraba distinto en cada país, pero soñaba el mismo sueño de libertad. En Oriente, el tiempo pareció ralentizarse. Los días se desplegaban como seda, resplandecientes de calor y color. Cruzó desiertos donde el horizonte ardía en blanco, mares donde las estrellas caían como monedas de la mano de un dios. Una noche de luna, de pie sobre la cubierta, vio su reflejo temblar en el agua negra. Por primera vez sintió que el mundo no era redondo, sino infinito, una sola carretera donde el pasado y el futuro caminaban de la mano. Pensó en Phileas Fogg, el viajero de ficción al que había decidido superar, y sonrió. Su carrera no era contra un reloj, sino contra la duda. En Hong Kong, los vientos cambiaron. Los horarios se enredaron, las mareas traicionaron su lógica, y por un momento el sueño se tambaleó. Los periódicos en casa anunciaban su fracaso. Pero Nelly BLY había aprendido algo que el mundo había olvidado, que el destino favorece a quienes se niegan a detenerse. Esperó, no con miedo sino con paciencia, como si la tierra misma fuera a plegarse ante su determinación. Y cuando el último barco llegó, cortando la niebla como una promesa, subió a bordo sin mirar atrás. Semanas después, América volvió a aparecer, una extensión de hielo y ruido. Las multitudes se reunieron en la estación, el aliento visible en el aire, vitoreando mientras su tren cruzaba el amanecer. Asomada a la ventana, con el viento en el cabello, sus ojos brillaban no de triunfo, sino de comprensión. El viaje no había sido sobre velocidad, sino sobre quietud, la verdad silenciosa de que avanzar es la única forma de vivir. El reloj marcó la hora cuando llegó. 72 días. Récord batido. Pero mientras los vítores la envolvían, sintió algo más profundo, una pausa sagrada, como si la tierra misma contuviera el aliento. Esa noche, en su habitación, abrió su cuaderno y tocó las páginas gastadas. La tinta estaba manchada por el aire salado, la lluvia y el temblor de los motores. Sonrió al pensar que el mundo, en toda su inmensidad, cabía en la curva de su mano. Escribió una última línea antes de dormirse: no perseguía el sol, solo aprendía a viajar a su lado. Afuera, la ciudad se apagaba. Las calles murmuraban con vida. Y en algún lugar, más allá de los tejados, la primera luz de otro amanecer empezaba a florecer. Quizás aún competían, el sol y la muchacha, girando eternamente uno alrededor del otro, ninguno dispuesto a detenerse. El aire era delgado, afilado como vidrio. El Himalaya se alzaba alrededor, con sus agujas blancas elevándose como oraciones congeladas hacia un azul tan profundo que parecía eterno. Era 1953, y el mundo allá abajo se había vuelto ruidoso, ciudades vibrando con máquinas y ambición, pero allí arriba, en el techo de la tierra, todo ruido desaparecía.
Solo quedaba el silencio, vasto y sagrado. Sir Edmund Hillary estaba de pie sobre una cornisa de nieve y viento, el aliento convirtiéndose en nube, el mundo extendiéndose bajo él en plata y sombra. Pero esta historia no es solo suya. Porque a su lado subía otro, Tenzing Norgay, el corazón silencioso de la montaña misma. Y entre ellos se alzaba la cumbre, un punto donde la voluntad humana y la indiferencia divina finalmente se encontrarían. Cada paso era una oración escrita en escarcha. El aire no llevaba sonido, solo el murmullo de la sangre y el viento. Las cuerdas rígidas por el hielo, las botas rompiendo la nieve como cristal, y aún así avanzaban, hacia arriba, siempre hacia arriba, guiados por algo que no era ni gloria ni conquista. Bajo ellos yacían siglos de fracaso, los huesos de la ambición medio enterrados en nieve. Sobre ellos no había nada, solo blanco, infinito, despiadado. Pero seguían. La montaña no los invitaba, los toleraba, como la eternidad tolera una llama fugaz. Y tal vez eso bastaba. Cuando el amanecer tiñó lentamente el horizonte, la cumbre apareció, una curva pálida de nieve, insignificante y sagrada. Hillary miró a Tenzing, y en ese intercambio silencioso algo antiguo pasó entre ellos, no triunfo, sino pertenencia. No habían venido a conquistar la montaña, sino a conocerla, a presentarse ante la quietud inmensa que ha visto toda la humanidad pasar y desvanecerse. Alcanzaron la cima juntos. No hubo himno ni bandera que contuviera lo que sintieron. El viento rugía por el vacío como el aliento de la creación. Por un momento fueron pequeños e infinitos, dos corazones mortales suspendidos en el ritmo de la eternidad. Desde aquella altura, la tierra parecía frágil, nubes flotando como velos, ríos brillando como hilos de plata cosidos en verde. El mundo lucía en paz, como si la guerra y el hambre fueran cuentos lejanos. Pero incluso en esa calma, Hillary comprendió lo que la montaña ya sabía, que los hombres volverían, una y otra vez, confundiendo ascenso con victoria. La verdadera victoria no es llegar, sino comprender. Saber que la cumbre no es destino, sino espejo, un recordatorio de que incluso en lo más alto seguimos atados al silencio que somos. Mientras descendían, comenzó a nevar, suave, constante, infinita. Cubría sus huellas casi tan pronto como las dejaban. Cuando alcanzaron la arista inferior, su camino había desaparecido por completo, borrado por la mano paciente de la montaña. Quizá esa también fue una forma de gracia, la tierra recordándoles que nadie deja huella en la eternidad. No hablaron mucho. Las palabras habrían roto la santidad del aire. Solo se oía el himno lento del viento y el crujido de las cuerdas, el idioma del respeto. Al regresar al campamento, los hombres vitorearon, las cámaras destellaron, las voces llenaron el valle. La historia recordaría sus nombres. Pero la montaña no. El Everest, Chomolungma, la madre del mundo, permaneció inmóvil, su corona blanca brillando bajo el mismo sol indiferente. En su silencio había misericordia, un susurro eterno, me habéis tocado, pero no me habéis cambiado. Años después, Hillary recordaría aquella mañana no como una conquista, sino como una comunión. Recordaría el horizonte curvado como un cáliz, la luz rompiéndose sobre la nieve como una bendición. Recordaría la risa breve de Tenzing, tragada por el viento. Y en ese recuerdo oiría otra vez la voz de la montaña, profunda e inefable, hablando a través del hielo y la piedra, no escales para ser recordado, sino para recordar. Incluso hoy, cuando las tormentas rugen y los glaciares suspiran, la montaña guarda su eco. La oración del aliento contra el viento, el ritmo de pasos ascendiendo hacia la nada. Quienes escalan ahora aún lo sienten, ese pulso débil bajo el hielo, el susurro de dos hombres que tocaron el cielo y aprendieron que el cielo, como el silencio, no pertenece a nadie. Y así termina, no en triunfo, sino en quietud. La cumbre es solo el comienzo. El viento sigue su canto infinito. La nieve borra, las estrellas perduran. Y en algún lugar, entre el cielo y la piedra, la montaña espera, inmensa, inmutable, eterna, susurrando a quienes se atreven, nunca fuiste hecho para conquistarme. Solo para recordar que existo. El mar se ha quietado.
El viento ha plegado sus alas. A través de los siglos, los barcos han anclado, las brújulas han dejado de temblar, y las estrellas, que alguna vez guiaron a los corazones inquietos, ahora brillan solo por existir. Pero si se escucha con atención, bajo la superficie tranquila de la historia, algo aún se mueve. Un pulso. Un ritmo tenue y eterno, como el paso de una página que nadie toca. Es el sonido de todos los viajes que continúan, del caravana de Marco cruzando aún el desierto de la memoria, de la sombra de Imbatuta caminando el camino creciente, de la tinta de Amerigo secándose bajo el amanecer, de las velas de Ágama susurrando sobre la marea. No se han ido. Ninguno se va del todo. Se mueven dentro del gran silencio que nos sostiene, un silencio tejido de sal, arena y aliento. Cada mapa que dibujaron, cada rumbo que marcaron, fue solo un intento de trazar lo inconmensurable, la nostalgia que impulsa al alma a seguir el horizonte, aun sabiendo que nunca llegará. Porque lo que los exploradores encontraron no fue tierra ni tesoro, sino reflejo. Cada océano reflejaba la forma de sus propios corazones, cada montaña revelaba lo que permanecía oculto dentro de sí mismos. Y quizás por eso los escuchamos ahora, en el susurro antes del sueño, no por los hechos, sino por los ecos. Escuchamos para recordar que descubrir no trata de distancia, sino de asombro. Que el mundo, por más cartografiado que esté, sigue latiendo con misterio. En algún lugar bajo el Pacífico, Magallanes aún navega en círculos, bajo la niebla, Cabot aún escucha la costa, bajo el cielo ardiente, Drake aún persigue la llama que no puede retener. Y sobre todos ellos, donde el aire se convierte en oración, Hillary y Tenzin permanecen en esa luz sin aliento, no conquistando, sino recordando. La Tierra misma es la última exploradora, sus continentes moviéndose como pensamientos, sus océanos soñando en azul. Incluso ahora, en habitaciones silenciosas y trenes llenos, en ciudades insomnes y puertos olvidados, el viejo ritmo persiste, pasos que resuenan en corredores inexplorados de curiosidad. Cada latido es una brújula. Cada aliento, una marea. El mapa que buscamos no tiene bordes, solo profundidad, y está dibujado no sobre pergamino, sino dentro de la suave geografía del alma. Descansa ahora, viajero. Las estrellas han guardado tu rumbo. ¿El horizonte se ha plegado a tu alrededor? Deja que el sonido del agua lejana cune tu mente y que el viento susurre tu nombre con dulzura en la oscuridad. Los exploradores han regresado al silencio, pero su silencio no está vacío. Es vasto, paciente, infinito. Es el mismo silencio que espera en ti, un mar sin fin, despierto. Duerme en él. Fluye a través de él. Y si esta noche sueñas con desiertos, con estrellas, con mapas olvidados desplegándose bajo tus manos, recuerda, no has abandonado el viaje. Simplemente te has convertido en parte de él.